Kristu tùng taqkèní vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng ma, dvni tá lúnshìlv́m gvray mòngkà nø Yohan lèga 15 tut 26 ciq, 16 tut 4 ciq hø. Wedø ínìgø vpè yv́ng kèní bong daq nø namaq yv́ng svng ngàí dvzv́ralv́m í we dìnglung pvlàcè nøt shvlø̀mshú tuq daq kvt nø ngà dvpvt shvkse ang wáshì daqe. Nv̀mlat kèní ngà nvng tiqdø vl í rvtnø namaq gø shvkse èwáshì lúngnønge. Ngàí namaq svng yadv́ng pv̀n dvtan we nø namaq nøt mvdvtlv́m rvt íe. Angmaqí namaq svng júrøt chø̀m kèní èlùnøng nø èshvtvtnønge. Namaq svng èshvtnøng rì nø angmaqí yadø waì lòng nø gvray kaq dvzøm we íe wa dvdvm we rvtø̀ tuq ràe. Angmaqí nø vpè svng gø ngà svng gø màsvrèshì rvtnø yadv́ng pv̀n wa lúngòe. Ngàí namaq svng yadv́ng pv̀n dvtáì we nø werì bø̀n lung dvgvp ngàí yarì dang vgv́m dvtúrì svng namaqí dvdvm rǿnlv́m dvpvt íe. Yadv́ng pv̀n dv́ng namaq svng nv̀mlat kèní mvshø̀nò we gø ngàí namaq nvng shvni vl í rvt íe. Dvni gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq shvmv̀nnøng.